Bonjour. Alor la, nou lé dan latelié maloya Lamcaf, Lamcaf Maloya. É nou sa prézant azot tout bann zinstriman i itiliz dan maloya tradisionèl. Alor, dan maloya tradisionèl, néna lo roi. Lo roi, bin, malérèzman, mi la asiz dési lo roi. Mé sé pa tro. Doulèr, lo roi. Roulèr. Roulèr, alor roulèr, la po bèf, avèk in barik dèrièr, é sé li i donn lo, sé li lo roi maloya, é sé li i donn lo son grav. Li pas apré la rèn. La rèn, pa li, in. La rèn, sé sa. Ah, pa la rèn, li. Donk, la rèn. La rèn kayanm. Alor, kayanm, néna dé kayanm la. Kayanm, an fèt, mont bien kayanm. Kayanm, lé fé avèk flèr kann. Flèr kann, avèk in ti lankadraz, é dedan, néna grin konflor. Ok ? Sa rant la. Fé sonn in pé kayanm, lé gars. Voilà. Apré sa, nou néna bob. Bob, alor, bob, avans in ti pé lo mikro la. La o. Bob, lé fé avèk kalbas. Kalbas, bin, mé la, sé di kozé la. Oui, prézant lo bob. C'est de bois malgache, bois malgache, une corde de frein de vélo et puis un bouchon en liège. Voilà. Voilà. Alors, et un tisson. Un tisson, oui. Ankor in ti kou, ankor in ti kou, lé la. Zoli. Ala nout bob. Super, mèrsi bokou. Mèrsi bokou. Nou pas ansuit sati. Alor, sati, konm nou pé voir, sati, in fèy tol, an fèt, in. Sati, in fèy tol. É ali, li donn lo ti son égi dan maloya. É la, Timothée va tap in ti kou, tap pa tro for pou mon zorèy, koi. Konmsa, dous. Dous. É ka, ansuit, nou pas avèk pikèr. Pikèr, an fèt, sé in morso banbou. Ok ? Montré kisa na banbou. Voilà. Néna dé la. Dé banbou, la, pa dé, moin. Donk, dé banbou. Voilà, voilà, dé morso banbou. É nou apèl ali, dan maloya, nou apèl ali pikèr. Avoyé, tap in ti kou. Pa mal, pa mal. Voilà. Voilà. Épi apré, fo pa nou oublié aou kan mèm, dovan ti kou, madam. Alor, sa, ou rakont koman la fé sa, dan kèl kad la fé sa, rakont sa. Alors ça, nous l'avons fait dans le cadre de la, pour l'année dernière, avec justement le bob. En gros, voilà. C'était normalement pour accompagner le bob. En gros, quand il joue le bob, il accompagne le bob. Et nous, on a fait ça avec des feuilles de vacoa. Et dedans, on a des graines. Voilà. C'était un atelier. Un atelier pou fé bob. Bob. Ousa sa lété, latelié la, ousa ? L'atelier, il était à l'Entre-Deux. À l'Entre-Deux. Voilà, c'est É kisa la fé latelié ? Kisa la fé ? Ben, c'était, nous connaissons pas le nom du monsieur, mais c'était organisé dans le cadre de la fête de la musique. Dakor. Voilà. Ok. Bon, la, sété konm la fine prézant tout bann zinstriman, la fé in ti son maloya. Épi, bin, konmsa, nou fé, nou mont azot koman nou tout nou va zoué ansanm. É la proshèn foi, bin, nou va détayé in instriman par in instriman. Pou linstan, nou fé la vèrsion trankil. dan la gro shèz. Mèrsi.